Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya, dan kali ini untuk vlog service laptopnya saya sudah ada sebuah laptop Asus VivoBook 14 ya. Asus VivoBook 14 ini, atau untuk seri lengkapnya itu Asus A412F kalau nggak salah. Iya betul, Asus A412F, A412F. Oke. Nah, di sini maaf. Oke, di sini user mengeluhkan laptopnya lemot. Nah, padahal setelah saya cek untuk speknya ini sudah menggunakan SSD ya, sudah menggunakan SSD tapi masih lemot katanya. Coba saya akan cek dulu untuk spesifikasi RAM-nya, dia menggunakan RAM berapa. Oke. Ya, kelihatan ya. Nah, ini untuk RAM-nya dia menggunakan 4 GB ya. Nih. Nggak bisa fokus, sayang sekali. Karena kecil banget tulisannya, dan ini adalah RAM-nya 4 GB. Oke. Sudah ketahuan RAM-nya 4 GB, jadi untuk mendongkrak untuk mengusung kinerja dari aplikasi-aplikasi untuk yang sekarang dirasa masih kurang ya. Nah, untuk itu akan saya upgrade. Nah, di sini yang akan menjadi pengetahuan kita, gimana kita mau ngupgrade-nya pakai RAM yang apa. Nah, untuk laptop seri ini, untuk Asus A412F itu menggunakan RAM seri DDR4 2400 ya. Nah, hanya ini akan saya pasang RAM-nya. Oh, ini tidak bisa fokus. Apa ini ya? RAM-nya itu 4 GB DDR4. Contohnya seperti ini RAM-nya. Ini saya menggunakan Samsung ya. Nanti kita coba pasang. Baik, mohon maaf tadi videonya agak buram ya, nggak bisa fokus. Saya coba tag ulang. Untuk RAM-nya di sini saya menggunakan Samsung 4 GB 1R×8 PC4 2400 Hz ya. Saya menggunakan RAM ini. Nah, langsung saja akan kita pasang. Nah, bagaimana cara memasangnya? Ikuti video ini sampai selesai ya, biar nggak gagal paham. Sebelumnya akan saya matikan dulu laptopnya, karena kita harus membuka casing belakang. Oke, baik, untuk mengganti RAM-nya kita harus membuka casing belakang. Nah, di sini yang akan kita buka itu bautnya ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Nah, di sini di tengah masih ada satu baut yang ditutup pakai stiker ya. Nanti akan kita buka. Kita buka dulu satu persatu. Nah, di sini masih ada satu pakai apa namanya, stiker ya, ditutup stiker. Kita lepas dulu pakai cutter kecil.
kita congkel dari ujungnya ini. Nah, kita tempelkan dulu di sebelahnya, lalu kita buka bautnya. Nah, setelah dibuka semua bautnya, kita akan buka menggunakan congkelan ini seperti biasa. Kita cari celah-celah yang kira-kira bisa kita congkel. Nah, seperti ini. Oke, pelan-pelan ya, jangan sampai casingnya pecah. Oke, lalu kita buka pelan-pelan seperti ini. Nah, di sini ada slot RAM-nya. Di sini, ini adalah slot RAM-nya DDR4. Oke, nah, ini adalah slot RAM-nya. Dan yang perlu kita lakukan adalah mencabut baterainya dulu, karena ini baterai tanam. Kita cabut dulu soketnya, kuncinya tarik ke atas, lalu ini soketnya tarik ke atas seperti ini ya. Untuk kunciannya tarik ke arah atas sana. Selanjutnya RAM yang tadi yang 4 GB DDR4 ini dimasukkan, disesuaikan antara lubang colokan ini dengan di sini, jadi tidak mungkin terbalik ya. Nah, seperti ini. Setelah itu tekan ke bawah sampai bunyi klik. Langkah selanjutnya adalah pasang kembali baterainya, lalu kunci kembali ya, seperti ini. Oke, selanjutnya kita tutup kembali untuk casingnya. Nah, di sini tuh ada baut yang panjang, jumlahnya 4. Jadi posisi baut yang paling panjang yang jumlahnya 4 itu posisinya di sini 1, 2, 3, 4. Jangan sampai salah ya. Jangan lupa untuk stiker yang menutupi baut kita pasang kembali. Kalau sudah nggak lengket bisa ditambahkan lem, karena ini masih lengket ya nggak perlu lah. Jadi untuk baut yang agak panjang kedua ada di samping sini. Selanjutnya pasang semua bautnya. Oke, langkah selanjutnya kita akan cek apakah RAM-nya sudah bisa terdeteksi oleh laptopnya. Baik, saatnya kita akan tes ya. Kita akan cek dulu apakah laptop ini sudah mendeteksi RAM-nya atau belum. Kita nyalakan dulu.
Oke, kita masukkan ini dulu. Tekan cek menggunakan DXDian. Ya, terlihat ya. Sebentar, saya zoom dulu. Oke, saya zoom dulu untuk kok gelap. Nah, di sini RAM-nya sudah terdeteksi menjadi 8 GB karena tadi bawaannya 4, di upgrade RAM yang 4 GB jadi 8 GB. Nah, ini akan mempercepat kinerja dari si laptop ini. Nah, demikianlah tadi cara upgrade RAM untuk laptop Asus A412F atau Asus VivoBook 14. Jadi saya jelaskan lagi, untuk RAM-nya itu tipenya DDR4, PC4 apa ya tadi. Nah, pokoknya DDR4 gitu ya. DDR4 kan pasti untuk serinya sama. Dan kalau untuk laptop ini pakainya yang 2400 MHz. Oke, terima kasih telah menonton. Semoga video ini bermanfaat. Sampai jumpa di video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.